Новость о том, что сюда привезут священные волосы лучшего из людей, собрала в мечети имени Аймани Кадыровой сотни верующих с самого утра. В ожидании гостей алимы и местные жители читают мавлид и назм. Вместе с реликвиями в мечеть вошли Рамзан Кадыров, муфтий Чечни и известные богословы республики. В преддверии дня рождения пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, в Аргунскую мечеть на вечное хранение привезли два волоса пророка, по одному с бороды и головы лучшего из людей. То, что на сегодняшний день в республике проходят такие огромные религиозного значения события, советник главы Чечни Адам Шахидов назвал заслугой первого президента республики Ахмата-Хаджи Кадырова и нынешнего главы региона. Хьан сийлахь хилла йолуш йолчу мажа тӀера беркат Устрада-ГӀали чу, хӀокху беркате хилла долуш долчу маьждиге хьакхийчи. Делера хаза хилла долуш долу салават, салам маршалла Далла хьо везар барамехь. АллахӀ Дела хьуна везар барамехь хуьлийла хьуна. Оха дуьллуш хилла долуш долу салават хьуна дӀахьаьжча хиларна тешна ду тхо. Хьо везарца тахана вовшах кхетта ду тхо. Хьуна тхо дезаш ца хиллехьара, хьан беркат тхуна кхочур ма дацара. Вежарий, хьоме махкахой, атта дац шуна Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан мас, цуьнан лар маьӀнашкахь шегахь хилчи, цуьнца комаьршо гучуяккха атта дац шуна. Рамзан-Хьаьжа, хьуна Дала диканца бекхам бойла, элчано хьоьстийла хьан дог дуьненахь, эхартахь. Цхьана дийнахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и гӀайгӀане а хилла, воьлхуш Ӏаш вара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала Жабраил-малайк дайтира, Ӏалайхиссалам. АллахӀ Дала салам-маршалла доьшу хьоьга, хӀай Делан элча. Хьо гӀайгӀане хӀунда ву? Хьо хӀунда воьлху, боху Дала. Элчано жоп делира, Ӏалайхиссалату вассалам: шен умматана гӀайгӀош воьлху-кх ша, шен умматана гӀайгӀане ву-кх ша. Дика хууш волушехь, оцу АллахӀ Деле Жабраил-малайко дӀаэлира иза. ДӀаала оцу шен элчане Мухьаммаде, хьан уммат бахьана долуш, хьо халчу-хӀоттор ма вац ша. Хьо йохкайчу-хӀоттор ма ву ша. Хьо резийр ма ву ша, дӀаала цуьнга аьлча. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен умматах цхьа стаг жоьжахати чохь волуш, реза хир вац ша, паргӀат хир вац ша аьлла-кх цо. Кхана догӀу долуш къематдийнахь оцу жоьжахатино мохь тухур бу аьлла-кх АллахӀ Деле: «Я АллахӀ, оцу хьан элчано Мухьаммадо шен умматах цхьа дакъа шена чохь ца дитина цо», аьлла. Иштта волуш волу элчан беркат ду вайн чохь. О высоком значении времени появления на свет пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, рассказал муфтий Чечни. Салах Межиев призвал всех верующих больше уделять внимание богослужению, тем более, что сейчас многим удалось своими глазами увидеть частичку самого посланника Аллаха. Вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан мажа тӀехь 124 000 чо хилла. ХӀора чо 124 000 пайхамаран цӀарах болуш. Вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мажа тӀера чо бохуш дерг, иза вай коьрта хьекъалш хьалоцуш дац, и мел боккха боху. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхинчу хенахь, цунна каш даьккхина, цунна лахьт даьккхина, цунна уппахаш дӀахьежайна хилла волуш волу Абу ТӀалхьа бохуш верг, оцунна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен коьрта цхьана агӀон тӀера чоьш дерриш а дӀаделла-кх цунна дӀадекъа. Анас бин Малик, Дела реза хила цунна, цо аьлла-кх, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа чо шегахь хилар, оха дуьненнал, оха дуьнен чохь мел долчу хӀуманал дика ма ду аьлла цо. Сабитул Бунани бохуш хилла табиӀинех, Дела реза хила цунна, оцунга весет дина цо, ша дӀакхелхачу хенахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна мажа тӀера чо, цунна коьрта тӀера чо шен метта буха а биллий. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, елла цхьа Ӏаса йогӀун шен, и шен марчонна чу а иллий, иштта дӀаволлахь ша. Анас бин Малик жима волуш, 10 шо элчанца даьккхина ву, Ӏалайхиссалам, цунна хӀусамехь. Цунах дӀахьекхавелла ву иза. Цунна цхьаьна кхача биънарг ву иза. Цо кхиийнарг ву иза. Анас бин Малик, Дела реза хила цунна, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьокъехь доӀа динарг ву иза, хан еха хилийталахь кхунна, везан Дела, доьзал беркате хилийталахь кхунна бохуш. ДӀакхелхачу хенахь 100 шарал сов ваьлла хилла иза. Оццул чӀогӀа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамехь ша кхиъна воллушехь, хӀетте а ша дӀакхелхачу хенахь, цунна чо шен мат, цхьа чо мат буха биллалаш, цунна Ӏаса шен марчонна чу йиллалаш аьлла цо. Ойла е еза вай оцу хӀуманна, оцу асаршийн беркат, уьш вайгахь хилар, уьш Нохчийчохь хилар, маьждиг чохь хилар, хӀусамехь хилар, хьайгахь хилар, и мел инзаре тамашийна боккха болх бу. Цундела вайгахь берг мел боккха Делан къинхетам бу. Цунна Далла хастам беш, алхьамдулиллахӀ бохуш, Дела а везаш, Делан Элча а везаш, Ӏалайхиссалам, эвлаяаш а безаш, Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, дохкуш долу салаваташ дукха а дохкуш, вовшийн маьрша а долуш, вовшийн деза а дезаш, хӀокху вай керахь долуш долчу хьолан Далла хастам беш, дӀадаха деза-кх вай. Ради такого мирного дня в республике тысячи мусульман, настоящих патриотов своей родины, отдали свои жизни, отмечает в своей речи Рамзан Кадыров. Поэтому главная задача — беречь то, к чему народ шёл через множество трудностей. Угли вай дузалла дезаш, карахь Къуръан чу долуш, хӀокхахь вай хьалха ву дӀайиллина йолуш хьуьжарехь, 12 шайна чохь дагахь Къуръан Ӏамийна волу кегий нах гуш вай даккхий ду. Нохчийчохь вай ма-аллара, зуламаш долу заманаш яьхна тхо. ХӀокху Ал-Мулк цунах доккха дакъа дӀакхаьчна и зуламах. Вай цхьана хенахь коммунисташ хьийзийна вай, НКВД-но хьийзийна вай. И цул тӀаьхьа догӀун цӀе кхечу агӀор яла догӀун, иза НКВД-на догӀун, буьйху дин мостагӀаш хьийзийна вай. ХӀокху чохь догӀун 500 сов стаг вийна, дин лелош болу нах байина хӀокху Аргун чохь. Делахь а догӀун, шариӀат, тӀарикъат дойуш, тӀарикъат догӀун, волуш волу догӀун, Делан калам, пайхамаран суннат шайна хаа а хууш, цуьнан бух, цуьнан орам дӀабийца а хууш волу вайна догӀун, хьалха куьйгаллехь стаг ваьлча, вай махкара зулам дӀадаьлла, нах гӀазот валар, Ахьмад-Хьаьжа цуьнца дӀаваьлла кхелхина догӀун. Тахана догӀун, хьан беркате зама, вай ларъе езаш зама ю хӀара, аша ларъе езаш зама ю хӀара. ХӀунда аьлча Дала вайна хьаяьккхина хуьлуш. И вай муха ларъе еза? Дала бохург дарца ларъе еза вай Къуръанца, суннатца, шариӀат, тӀарикъатца ларъе еза вай. Тахана догӀун Аргунехь хаза маьждиг ду, хаза хьуьжар ю, хаза бехкан некъаш бу, школаш ю, детский садаш ю, завод ю, фабрикаш ю, йийр йолуш догӀун. Уггаре догӀун беркате меттиг догӀун, хӀара хилла дӀахӀоттар тахана, тӀе догӀун, могӀарт долуш, пайхамар догӀун беркат кхаьчна хӀокху Аргуне. Иза вай махкана, хӀокхахь болуш болчу бахархошна догӀун доккха беркат ду. Аргун, как и весь чеченский регион, живёт мирной жизнью и процветает. Однако даже сегодня находятся такие люди, которые чем-то недовольны, неправильно трактуя тексты Священного Писания, слушая ложные учения, некоторые подаются в ряды религиозных экстремистов. Это явление, подчеркивает глава Чечни, никого не удивляет. То, что ложные течения будут, говорил сам пророк Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует. Вай догӀун мунафикъаш ду, муртадаш бу уьш, уьш галбевлла лелаш бу бохуш, цхьа кегий нах хуьлу вовшахкхеташ бетталуш догӀун. И кегий нах хилар догӀун, цхьа а вай цецвала хӀума дац, хӀунда аьлча пайхамар Делан салам хир бу аьлла. Адам шен хьехамехь элира догӀун, Дела реза хуьлда цунна, ша шуьга кхаъ боккху, кхана догӀу къематде хиллалц шу хир долуш ду, хьайн ваххабисташ аьлла. Делахь шу гучудойту вай, валлахӀи, ду шу. Вай къоман юкъахь и санна дерг даьлча вай цецдовлу догӀун. ХӀунда аьлча вайна хаа а хууш, нах тӀепаза бойуш, тоьпаш етташ, хьийзавечу хенахь динах тасаделла хьадаьхкина дара вай. Тахана хӀокхул маршо а йоцуш догӀун динах дерг хатта йиш йолуш, довза йиш йолуш, харц новкъа бовлучу нах, цунах вай догӀун цецдовлу догӀун. Вай цецдовлу, Аргунера кегий нах галбевлча, баккъалла а цецдовлу вай. ХӀунда аьлча ХӀокху меттехь дона, цхьа а бехк боцуш, цхьа а Ӏедал балхах боцуш, цхьа а агӀо йоцуш, машен йоьхкина тӀе чу бохуй дона, вевзаш. ДӀо дӀалаьцна гуш вай накъост ву суна дона. Цуьнан нана, йийна, лергарий, пӀелгарий хӀумаш хьа а яьхна. Йохкаван мила ву дона, хӀо Аргуне ву дона. Цуьнан бӀаьрхьаьжа хьавар вайн ши хьалаьцна аьлла, цуьнан гайтайса суна и таг, и муха таг ву те аьлла, цуьнга хьажа дона, тӀехьаьжча. ХӀинца цо и дийр ду, и цо хӀунда дина ала цхьа а агӀо йоцуш. Цхьа а шен карахь герз доцуш, цхьа а тӀемало йоцуш, цхьа а агӀо йоцуш, пекъар зуда йийна, цуьнан лергара хӀумаш хьа а яьхна, уьш Дагестане Хасавюрте йоьхкина. Нохчочо и муха дийр ду? Бусалба стаг и дойла яц. Цундела 500 сов стаг вийна бохург доккха ду-кх дона. Делахь и зулам дай вай дӀабаьхна, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу. Молла, имам, цо мел чӀогӀа Къуръане кхайкхарх, тахана Султанас элира дона, бӀаьрзе а чу вай матана волуш волу. Адам хала ду, адам цхьа кхерамон бен сацош дац аьлла. Ийман сацадо, ийман вай кӀезиг ду аьлла. Мел чӀогӀа мохь беттарх хезаш боцуш болу нах, кхеташ боцуш болу нах, Дела реза хуьлда гӀалин дона, Дена ИбрахӀимин дона, хӀокху дона, чохь шена тӀе а лаьцна, ша дерриге а дона. Ша Дала мукъ лахь Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь дона уьш. Цара дуьхьал летар ву ша аьлла. Дуьххьарлера доккха долу дакъа, хӀокху Аргунехь таханлера паргӀат беркат хилар ИбрахӀимехь хьадаьлла ду дона, суна ИбрахӀимехь йоцу а дона, меттиг яьлча баркалла Дела реза хуьлда аьлла дона. ТӀаккха Дала мукъ лахь дона. Вай хӀокхахь дона, хӀара маьждиг дона, бусалба динехь нана еза ю, пайхамар Делан салам-маршалла дона. Иза шен хьадисехь билгалдаьккхина, Къуръан чохь да-нана хьахийна ду бохуш, тахана суна муфтис Адамас хьаьжча дона, дийца а дуьйцуш, хьехош ду дона. ХӀокху Аргунехь сан сов безам бу, марзо ю, хӀунда аьлча хӀокхахь дона, сан ненан цӀарах маьждиг ду хӀара. Тхан ненан цӀарах хьужар ю хӀокхахь дона. ТӀаккха сан хӀокхахь сов марзо, безам бу, цундела чӀогӀа дехар дара сан дона, Аргунхой бахархой дона. ХӀара Дала вайн дина дика лардахьара дона. ХӀокхунах вай ма хьегадойла, вай дахар ирсе хилийтойла дона. Тахана 12 хьафиз и вай хӀинца дӀайиллина хьуьжарехь дона, доккха хӀума ду, беркат ду. МашаАллахӀ. Дала иза беркат ма хьегадойла. Дала хӀора юьртахь, хӀора хӀусамехь Къуръанца марзо йолуш, Къуръан дагций, маттаций долуш, пайхамар беркат дона, шариӀат, тӀарикъат дона, хазна дона, хӀора хӀусамехь, хӀора адамехь хьерчийла вай дона. Дала дуьнен чохь ша реза волчу дикий, эхартахь ша шен пайхамар гуманчу дойла вай дона. За такой дар все очень благодарны Рамзану Кадырову. От лица местных жителей города выступил мэр Ибрагим Тимирбаев. Тхуна хьох даьлла долу беркат уггар хьалха Делан цӀа доьхна хьо чохь. Делан дагахь, Делан калам Ӏамош, хафиз школа йина ахьа. ХӀинца Дала дуьне Ӏалам шен дуьхьа кхоьллина волу Делан элча Мухьаммад пайхамар, Делера салам-маршалла хила. Цул доккха хӀума ду, тахана цуьнан коьртера масса совгӀатана маждера чо тхуна Дала мукъ лахь, эцунах хьоьхха цкъа беркат доцург Аргун шахьарна даьлла а дац. Дала декъал войла Ахьмад-Хьаьжа. ВаллахӀи, цунна беркат ма ду хӀара хьадогӀуш дерг, цхьа а шеко йоцуш. Цунна некъ ма бу хӀара, цо баьхнарг ма ду хӀара, цо хир дерг, цо хӀара дара-кх вайна дийцинарг. Хьовсийша, тахана Аргун шахьарехь оццул хаза, аса масийттаза баьхна вай гуламехь, маьждигехь а баьхна, рузбан дийнахь а баьхна, Ӏуьйра ламазехь а баьхна. ВаллахӀи, хӀара юрт кхузза йоьхча, кхуьнга далур доцуш Делан цӀа ма ду ахь тхуна доьхнарг. Хьайн комаьршаллица царна, хьан комаьрша дог ца хилча, ахь дийр ма дацара, далур ма дацара хьоьга, дац? Тхоьга далур доцуш долу тхуна хӀара доккха совгӀат дина ахь, Рамзан-Хьаьжа, дац? Дала Ӏалаш хьо войла, Дала декъал вай Ахьмад-Хьаьжа войла, Дала вай хӀо Аргунехь дехаш долу, Аргунера деллайш боху аса, цхьа а шеко йоцуш, вай ваьш паччахь муьтӀахь а долуш, Дала а, пайхамар а, эвлаяаш, устаз боху деш, Делера салам-маршалла пайхамар, вай Рамзанан некъа тӀехь, Рамзанан тӀаьхьа а хӀиттина, ваьш синош дӀадовллалц дӀалелар ду. Послеполуденную молитву жители Аргуна совершили в джамаате. После этого Рамзан Кадыров пообщался со старейшинами и горожанами. Волосы пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, на вечное хранение городской мечети — самый большой подарок, который можно сделать верующим, говорят жители. ХӀара де кхин ца хиллал, 100 шарахь цкъа бен догӀуш дуй те аьлла, оццул деза де ду. Со и гӀала хьаеанчу хенахь, со оцу декъахь цу гӀала вахана вара, но хӀара тахана санна уллехь гина яцара суна, со санна болчарна чӀогӀа сатесна дара-кх и га. Дела реза хилла Рамзанна, иштта хӀара массо а хӀокху адаман гайта хӀокхузахь, хӀокху цуьнан ненан маьждигехь, и пайхамар чу хӀокхузахь буьсур хилар доккха гӀуллакх ду-кх и. Аслан Эльбукаев, Хамзат Аюбов, Дауд Куруев при поддержке пресс-службы главы и правительства. Новости.